Чӑваш халӑх йӑли-йӗркине сӑрӑ урлӑ кӑтартса паракан тӗнчипех паллӑ ӳнерҫӗ Праски Витти 85 ҫул тултарчӗ. Сумлӑ уява вӑл Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче тӑванӗсемпе, ӗҫтешӗсемпе, куракансемпе пӗрле кӗтсе илчӗ. Унта чӑваш юрри, живопись, эмаль, графика курав уҫӑлчӗ. Праски Витти ятне паян Чӑваш Енре ҫеҫ мар, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Сумлӑ ӳнерҫӗн картинисем Бельгире, Болгарире, Германире, Венгрире, Грецире, Америкӑри, Словакире, Францире тата ытти ҫӗршыври музейра та упранаҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗсенче халӑхӑн историйӗ, хальхи пурнӑҫ, культура палӑрать. Эп хӑш чух хам шухӑшсене ӳкереп. Хам шухӑшра тӑван халӑх. Тӑван халӑхӑн тумтирне, йӑлине, мӗне ӗненнине, мӗнле пурӑннине ҫавсене кӑшт ӳкерсе хӑварасшӑн пултӑм. Нумай-нумай япала улшӑнса пырать, хӑшне-пӗрне манса кайма тытӑнатпӑр. Виталий Петрович чи малтан эмаль техникипе ӗҫлеме тытӑннӑ Чӑваш Енре ӳнерҫӗсенчен пӗри. Унӑн пултарулӑхне республика ертӳлӗхӗ те пысӑка хурса хак парать. Виталий Петрович, сире чи малтанах сире ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Сире сывлӑх, телей, малалла та пире хитре ӗҫсемпе савӑнтарма сӗнетӗп. Ҫавра ҫулхи уявпа саламланипе пӗрлех республика ертӳҫи Олег Николаев Праски Виттин темиҫе ӗҫне Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ валли туяннине пӗлтерчӗ. Картинӑсем музейра ирттерекен мероприятисене пуянлатӗҫ. Хальхи цифра технологийӗсем чӑваш халӑхӑн пуян йӑли-йӗркине тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче ытларах кӑтартма май парӗҫ, палӑртрӗ вӑл. Куравра 250 ытла ӗҫ вырнаҫтарнӑ. Вӗсемпе киленме, сӑрӑ вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчеме тӗрлӗ професси ҫынни те килсе ҫитнӗ. Пирӗн халӑхӑн историпе, мифологипе ҫыхӑннӑ, пирӗн халӑхӑн тӗп шӑнӑрӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем чӑнах та хӑшне кроссворд пекех вӗсен тупсӑмне пӗлес пек. Унта фотографи мар, вӑл халӑхӑн ҫапла тӳррӗн кӑтартакан сценарисен тӗп шӑнӑрсем пулаҫҫӗ. Виталий Петрович ҫитӗнекен ӑрушӑн та пысӑк тӗслӗх. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсем, юрӑҫсем, поэтсемпе ҫыравҫӑсем, пултарулӑх ҫыннисем паянхи кун та канашсене ыйтма ун патнех пыраҫҫӗ. Пирӗн шкула Праски Витти ячӗпе хисепленсе тӑрать. Эпир уншӑн питӗ савӑнатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Виталий Петрович пирӗн шкулта хӑйӗн икӗ пысӑк ӳкерчӗкне парнеленӗ. Вӑл ӳкерчӗк ҫинче Ҫеҫпӗлпе Константин Васильевич Иванов. Ачасем пӗчӗклех унӑн ӳкерчӗксене курса пӑхса тӗлӗнеҫҫӗ. Праски Витти халӑх пурнӑҫӗ ӳнерте ҫырӑнса юлтӑр тесе малашне те тӑрӑшас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин.